Рашәарамза 8 1918 шықәсазы Аԥсны жәлар рмилаҭтә хеилак аҟны иҟаз аҩнуҵҟатәи реиҿагыларақәа Қырҭтәылеи дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵарахьы инанагеит. Аԥсны жәлар рмилаҭтә хеилак Самырзаҟантәи адепутат Какубаа зхадараҿы дыҟаз аделегациа Аԥсны жәлар рмилаҭтә хеилак ргәы рҽанымҵаӡакәа ахеилаки Қырҭтәылеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра инапы аҵаҩит. Аԥсны жәлар рмилаҭтә хеилак инарҭбааны имҩаԥнагаз аилатәараҿы аиқәшаҳаҭра аҵаҩразы аӡбамҭа анаднакылаз рашәарамза 10 рзоуп. Аҩганкгьы зыӡбахә ҳәоу адокумент рнапы аҵарҩыр акәын рашәарамза 11 Тифлис. Рашәарамза 8 1993 шықәсазы Гәдоуҭа иааит Урыстәылатәи Афедерациа аделегациа, Урыстәылатәи адәныҟатәи аусқәа рминистр Андреи Козырев зхадараҿы дыҟаз. Аишцәажәарақәа цонаҵы Урыстәылатәи Афедерациа аделегациа Аԥсны анапхгара ирыдыргалеит шьаҿа-шьаҿала аимаки аибашьра аанкыларала иалаганы аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара. Аԥсуа ган арҭ азҵаарақәа комплексла рыӡбаразы иқәгылеит, раԥхьа иргыланы Қырҭтәылатәи арбџьармчқәа Аԥсны ралгара. Рашәарамза 8 1993 шықәсазы Гәдоуҭатәи акинотеатр Кьараз аҿы имҩаԥысит асахьаркыратә-публицистикатә фильм «Ашаҳаҭҩы» апремиера. Акиностудиа аԥҵан Аԥсны фильм аҟны Иури Лакербаи исценариала, иҭихит арежиссиор Михаил Мархолиа. Рашәарамза 8 1997 шықәсазы Москва аусура иалагеит изаамҭанытәиу аԥсуа-қырҭуа-аурыс еиҿцәажәарақәа. Ақырҭуа-аԥсуа еиҿцәажәарақәа рҭоурых аҟны арҭ аиҿцәажәарақәа зегь реиҳа аинтенсивтә ҟазшьа рыман. Урҭ ирылахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Арӡынба, Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистр Евгени Примаков, Қырҭтәылатәи адәныҟатәи аусбарҭа ахада Ираклий Менагаришвили. Агазеҭ «Коммерсант» излаҩуаз ала, усҟантәи амшқәа рзы ақырҭуа напхгара иалшо зегь ҟанаҵон Урыстәыла зазаагара уадаҩыз аԥсуаа ирықәыӷәӷәарц азы. Примакови Арӡынбеи раԥхьатәи реиԥылара ашьҭахь Урыстәылатәи адипломатцәа иазгәаҭахаз ԥеиԥшқәак рыӡбахә аҳәара иалагеит, аха ргәыӷрақәа иреижьит. Рашәарамза 8 2004 шықәсазы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба инапы аҵаҩит рашәарамза 1 азы апарламент иаднакылаз Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы Аконституциатә закәан. Ари азакәан иалагалан акандидат изы иааиԥмырҟьаӡакәа инхара иазкыз ахәҭаҷ анаҩстәи аредакциа зуны. Аԥсны Ареспублика Ахадас далхзар ҟалоит милаҭла иаԥсыуоу Аԥсны атәылауаҩ, аԥсуа бызшәа ахы иақәиҭны изҳәо, 25 шықәса иреиҵам, 65 шықәса иреиҳам, алхратә азин змоу, Аԥсны Аҳәынҭқарраҿы алхрақәа анымҩаԥысуа амш аԥхьа аҵыхәтәантәи хәымш иреиҵамкәа, иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо. Рашәарамза 8 2010 шықәсазы Москва имҩаԥысит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа закәандарала реикәыршара хылаԥшраҭаразы Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә маҵзуреи арҩашьыгатә маҭәашьарқәа закәандарала реикәыршара иаҿагыланы ақәԥараҿы Аԥсны аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрреи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Рашәарамза 8 2011 шықәсазы Аԥсны Ареспублика апарламент аӡбамҭа аднакылеит нанҳәамза 26 2011 шықәсазы Аԥсны Ареспублика Ахада изаамҭанытәим иалхрақәа рзы. Изаамҭанытәим алхрақәа азгәаҭан лаҵарамза 29-азы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иаалырҟьаны иԥсҭазаара иалҵра инамаданы. Рашәарамза 8 1950 шықәсазы диит Феликс Бекалдиев, Аԥсны афырхаҵа, хатә гәаԥхарала иеибашьуаз аподполковник, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа архәҭақәа рыштаб анапхгаҩы, ауаажәларратә еиҿкаара «Адыга Хасеи» активистцәеи руаӡәкоу. Нанҳәамза 1992 шықәса инаркны Аԥснытәи архәҭақәа дрылан, Бзыԥҭатәи ахырӷәӷәарҭаҿы деибашьуан. Гагра ахақәиҭтәреи Аԥсны аҩадамра аҭашәаратәи аган зегьы ахақәиҭтәра далахәын. Изныкымкәа напхгара аиҭахьан аԥшыхәра-диверсиатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Ԥхынҷкәынмза 1 азы Ҟабардатәи архәҭақәа ргәыԥ даланы Мрагыларатәи афронт ахь дԥыруеит. Уи иара иԥшыхәратә гәыԥ ҳӷацәа рыԥшыхәҩы итҟәара рылшоит. Дҭахеит ԥхынҷкәынмза 14 1992 шықәса Лаҭа иҭадырхаз аверталиот аҟны.